Tu jingkah devotion ti ding hin tin, ibon uva kihei thei jeh uvin Pathen loupina ipeuvin. Vannoi leiset hi kive thei hen lang hile, athi aman, achutah le natna jeh a hospital hunga, jat chom chom a boina toh tamtah um jongle Pathen in eiho phatthei eiboh uve. Athi aman louva, eikhosung uva thina dah agin lou jeh in Pathen thangvah in ngan lang. Bongjang hi Pathen in angailut kho ahi. Ingailut vang uvin eihon Pathen hi habel ibel thei pouve. Ichate uva kona kahet dungjui jeh in, tujingkah hi ipi thu kisei ding ham ti kagel a hile, mipate, minute Pathen ahet lou hi akhoh dan hi themcha kaseidoh nom in. Pathen hetah mi toh ahelou pa thusim a kona hi kihil diu hintin. Itiham tile mihem mipan Pathen ahetna ahile a insung phatthei achan dan. Minun Pathen ahetna ahile insung Pathen phatthei aboh dan. Tujingkah hin mipi kaina hijeh chun nabonchau chunga na themcha Pathen thu hi kitilkhou le ti hi kalungthim a aum lheh jengin. Hijeh hi sermon a kanei khah lou hi kanei got ahi. Bongjang hi drug addict a na thi jong atamin, tuni chan geijin khamna thei hin, ikhosung uva vai ahomna laiyin khamna thei. Ichateu Smango, ikhosung u jong hi kavetna hile broken family kiti chu na, ale insung siamna lam hin icha atamjo hi akehsa tabang na ahi ji. Kagel a hile kapun alheh jengin. Hiche jeh hin phattheina hi chang tahtah thei pouve. Ahivang khut neocha hi vang uvin hitabang a Pathen ihet lou vanga tuni chan geiya eiding hinkho gel jing nalai Pathen ithangvah uvin na. Eilungset uvin, chonse lheh jongleu hen, Pathen in eiumpi jal uva hi tuni chan geiya hing nalai ahi jeh uvin. Tujingkah in igel khom diuva chu, napa jal a phatthei kaboh nahi, napa jal a kalungset nahi, napa jal a nalenggam kahoipeh nahi ti hi, tujingkah hin chomcha kahoulim doh nom in ahi. Kavet na hile, kei hi kapa hi Pathen ana gelkhoh in. Pasal te kahiuvin, pasal na peng numei khat bou kahiuvin. Kei noiya hi khonung sanga mi khat hung peng ahi. Hiche numei bou ahi. Ahina hin sijin, amin u Hesi kasah. Hijeh chun neocha amin tahtah chu Hatneichong ahi. Ahivanga chu Chongboi tilouvin Hesi kasah ni le accident. Kapa hin Sunday school kai akhohsah behseh in, ikai lou, ijep jeng. Tuchan hin kanu le kapan ikicha hih in. Kachanu cha kanei gam u tuson bang amu hitan ahi, ka in kiut nalai kanu. Hallelujah. Kakipah chu. Tulai a, anu, apa, acha thou ngam lou. Hil jong hil ngam talou. Kavet na hile, minu mipa abul a pen a, apen hoi a, Pathen akina, achate ahil a hile, ipa le inu hi vang chu, ithi chan geiya chu, kija ding dan a um e. Keima insunga kona kaseidoh ahi o. Kapa hin Pathen apucha in, lekha them jong ahipon, kanu jong ABC hebou ahin, eipao bou kisim thei in, Pathen in kum 80 val val ahinsah tan. Achapa lhumpen pa jong ikum vetna hile, lampi ahung phatai. Hijeh a chu kagel a hile, adamsot mama jeng hon kagel in, phailunga officer nomtah a cheng ho sanga hinkho sot jo hon Pathen kathangvah e. Tuni chan geiya hing nalai hon na. Ahivang chapang toh bah kan um tan kanu khu na. Ateh phat chu. Tujingkah a Bible chang kasimdoh nom chu ahile, Lengte khatna, First Kings bung 11na hi sim leu kanom in ahi. Lengte khatna bung 11, chang 9 a pat a kasim ding ahi. Lengte khatna, First Kings bung 11, chang 9, hin sim pen tange. Hiche jeh chun Solomon chunga Pakai alunghangin, ama henga jong nivei jen ahung kilahsa, Pakai Israel Pathen henga kona alungthim ahei manghel jeh hin alunghang mong mong tai. Ajeh chu Pakai in ama thu apeh a, hicheho chungchang thudol ahi, Pathen kihisah a doilim kisem tho hi ahoulut hel ding ahi ati ahi. Ahivangin Solomon in hiche Pakai thupeh hi ana nit tapoi. Hiche jeh hin Pakaiyin Solomon jah a aseiyin, nangman nalungthim sunga hitobang hi navop a, chule keiman nang kathupehsa, keima kitepna le kachondan jouse nanit lou jeh hin, keiman nalenggam hi kalhekhen hel a, nalhachapa khat kapeh ding ahi. 12 na hi kathupeh ding. 12, simne, chang 12. Hijongle napa David khohsah jeh a nangma thi masang sea vang kabol pai lou ding, nachapa khut a vang, nachapa khut a kona vang kalhekhen ding ahitai. Chang 34 sim kit ute. Chang 34. Hita jongle keiman ama khut a konin nang jong lenggam pumpi ladoh sam ponge. Keima thupeh jouse le kachondan jouse nit bukim keiya kalhensa, kalhachapa David jal a, keiman Solomon jong ahin laisea vaihom a kapensah jingjing ding ahinai. Pathen in athu simdoh nau ichan cheh uva din phatthei boh peh tauhen. David hi mipa lah a lolhing loi tah o. David kitipa hi itobang ham tile galhangsan ahin, Goliath kiti mihat, milenpa, Philistine milenpa, kicha lou hel a nadoupa chu David akiti ahi. O, kelngoi ching ahi, kelngoi ching lai kitah tah ching ahi. Philistine ten Israel te sat ding ahung phat le ama jong ana jah jah ji. Galkon lei thei nailou. Ahivang galkon a pansah lou van nikhat hi Goliath ahung tan. Koi ham ahat tan Israel te challenge abol a achou chou a cha he tan ahile. Hichepa hi ken bol cha tan ita hung kipandoh pa chu. Ami hina kasei hi David. Ale ama chu itobang ham tile, Goliath milen tong gup ahilou tong get pa chu akicha poi. Pathen akichan, Pathen ahat joi ti chu amu chu. Ama hin koi Pathen toh kilhon khom jing, Pathen dan thu nit jing, Pathen toh hoitah a hinkho mang ahi jeh chun koima akicha poi. Ale Philistine pa hung a chu ve, nangma hi, nang Israel Pathen min taitom a hung kon a, him le thal pu a hung kon in kei vang naho sem jing. Na galsat Israel Pathen, min Pathen na hung kon kei. Tunia hi nang katha ding ahi, ti chu nasa lou vang a, akisonna Pakai a chu David. Ale asep tan ahile, song a chu asep tan ahile, vai song seh ti min hon na. Hiche song a chu aseh ahile, song bom a kakon chun, song chang chu Goliath amit le, na amit teni kikah lut ta. Amai chang lai ta sep khat a lhu tan ahi, gal ajou ta. Aban hi ipi hung kit ham tile ama hin chapa khat anei a, akipah dan hi, David hi Pathen ipi asei ham tile bol in ti abol ahi. Hijeh a hi phatthei chang a, Pathen in chapa hoitah khat apen, chuchu Solomon akiti ahi. Solomon koma Pakai hung kilah tan, David chapa Solomon koma hin Pathen ahung kilah tan, ven, ipi ham thum in, ipi ham nadei ti chu. Ipi kapeh ding ham, Pakai, chihna neipe, namite lah a Israel lah a vai kahom theina ding ati chu. Vai kahom theina ding tia athum lai in Pathen haosatna jong, minthanna jong apeh chu, hallelujah. Pathen in ven mi, mipa khat hoitah Pathen atuhden a hi achapa in phatthei achang e ti ni chu. Tunia Bongjang KBC Church hi iboinau hi mipate alhasam mong mong e tia kahet chu. Houin kai nom behseh lou chu, lungkim nilhah jong chu kamu lou nei ve. Pathen hou lou ngap ngap nei vang kiti le lunghang kit ve tau chu nahi na tau si. Nute jong ti nei chu. Ale khoneo hi ve, aphun se loi kidim se, mi thil se diu se dem loi um kit diu chu aboi da. Ahivang mipa houin kai lou, Pathen hoitah hou lou kiti chu insung chu chavei te tina chu na, minu ho hoitah in gel lou. Najipa kai hi nang le khohsa kit lou chu. Kai ti ti lou chu. Nang na kei lou vanga, Pathen chu o, lunggim ding ahipoi. Na hou nom lou le hou dan, phatthei na chan nom lou le kati na chu. Phatthei na chan nom, phatthei na chan nom a. Ka chate phatthei chang hen lang, phat khat le mi hin phau hen lang, mi bol bol, mi nei nei hin neiu hen ati le, Pathen hoitah in tu le hen lang, kitah tah in athu hin in kati e. Hallelujah. Pathen hi ama ngailu te ngailu Pathen chu. Keima i khohsah te ka khohsah ding ti Pathen chu. Solomon, David chapa Solomon hin Pathen asumil tai. Doi ding hou lou ding Pathen in asei ho jong ahou tai. Kichenpi hih in Pathen helou ho. Ven namdang chidang dang ho toh na kichen lou ding. Namdang ho momo ji a na lah thei lou le ji chu amahon. Ven na hin puipoi ding te ji kiti jong hi khan thim angai dan Pathen helou le na kha ahi. Numei jong hi, numei ti vai lou lou kilo thei lou chu um pa te. Hilou ham a. Numei ti vanga hung kikam tu chan a sa lou ni ji um lou hi. Hi dia kiti sat jing. Anung nang le le na ngai jong le bu ni thei lou hi. Hilou ham. Hoitah a hung kikam cha lou cha bu hi. Ijinun bu ne louva in kane jong tui dih lou chu a. Sul sit jong le thei lou. Kitu chet na chu ani chu. Ti khat ahitai. Amani chu mi ni hita louvin, mi khat, ti khat, vo khat ahitai tina asei hon ti chet chu me. Khat anu han jong le bu ni tui thei lou chu. No vang in ati vang kahe poi e. Pate bang khat chu ajinu pe kap in ta aman mun ten bu ni le. Ajinu che min ta man nom te in. Bu nian ta di di na kichi thi chu kei ka lungnom chu. Ti khat a kihi ji ha bai te di e. Ata nang thim nei ham chem ka sei doh nom. Nom ta aji kap ta, aji va kap ma, aji je ma chu jong khat na nom ta bu ni tho hi ka lungdong ahi. Ei, nilai hin tam inte. Pathen asumil tan, mit namdang ho na lah lou ding ahi ti chu abol tai. Ahile ajite chun ijat abol uva. Solomon hi ajiten lai ahousah tauvin, milim ahousah tau. Chujeh chun Pathen alungdam tapoi. Pakai thupehna nit tapoi. Hijeh chun Pakai chu Pathen chu Solomon chu alunghang mong mong tai ti chu na Bible. Alunghang mong mong ta. Hichea kona ipi asei a. Alenggam hi suhmang ding agot ta chu. Asuhmang gotna hile David hi amu lou chu Pathen in. Napa David jal a, na lenggam hi kalah mang lou ding. Ahivang kahe khan ding tai, na lenggam hi. Midang khat kapeh ding tai ti chu. Adou ding pung jel ta. Mihem in Pathen anei lou phat le adou ding pung jel a chu me. Tulai a ding na mo hi, adou ding pung jel le, idou diu melma tam cheh cheh ding. Ipi dinga imelma tam cheh cheh ham tile, Pathen idalhah jeh uva, Pathen isuhmil jeh uva hi boi chu la, kitahna neilou te. Ikitah lou piu la. Veijat na kilhan ham, veijat keima na pan a, Pakai hiche ju hi na tange, nangma din kahin na pe tange tiu jou uva, Pathen ijou lou u hi la. Ju don thotho, ganja ne thotho, houin jong phaten kai tange, ka online sin Pakai, nangma na sumil pong ta na sumil na thimset ti jai Pathen lunglhai lou e kati. Iboinau chi chu ahi, ka inkote ho, mipa, minu jeh a phatthei chang ding ahibou chu. Nachate lekha hoiten simsah inlang, Pathen apan lou le phachom lou ding ti kaseipeh nom in ahi. Pathen panna lou aphachom poi. Pathen panna lou hi lolhin louna ahi. Tulai inam u kavet na hile Pathen pan louna atam behseh tai. Minu mipan kani bol bol jeng, ganja bol bol jeng, beta igamsung u. Gamin pha le. Atam e. Igamsung jouse u kani le tai la. Kahove, Lamka sunga plot hoitah tah kakichoh jou le in mun. Ahile ka lekha jong na hoitah tah in kasimsah jou le tiva hi vanga a result vet le koimacha hilou umlou chu. Dihna kiti Pathen a kitahna. Ahile Pathen hoitah kolchah ahi chu. David hi nasa kasah dan Pathen kolchah chu. Nikhat hi. Bathsheba toh achonse ta. Solomon pa David in achonse lai jong Pakai, kipana chu neipe kit ta. Hijeh a chu keia kona mithem mo kahin thei ding ati chu, nasa lou vang na, sa ma um hi a. Pakai nei ngaidam e, kipana chu lamang hih e, Pakai, kachunga hin kipana thah na, lhagao thah chu neipe kit in tia tao chu. Pathen alunghei dan, mihem chonset kiseh a Pathen hing jon ho hi, Pathen in ngaidamna apeh thei thei. Amen. Hijeh a chu i phat theina diu hin midang jong kati poi, tunin Bongjang Baptist Church ho, nute pate, nungah gol ho, phatthei hung chang nati a, nahung jin nei ding ahi, minu mipa nahung hi ding ahi. Khanglai hon kasei doh nom chu ipi ham tile, Pathen kitah tah a najui a hile, nachate khang a phatthei nachan chu. Pathen kolchah ho phatthei chang lou kahe khapoi. Amen. Hijeh a chu napa David khohsah jal a, kakitepna jouse neipa ti chu hoi kasahna chang 34 na a. Hitobang a keima lama khut a kon in jong lenggam pumpi ladoh sam ponge. Keima thupeh jouse le kachondan jouse neipa bukim keiya. Napa David jeh a nalenggam uva, nang thi masa kahoi ding chu Solomon lenggam chu Pathen in asuhmang nom chu ahivanga, apa geldoh phat le, o Pathen lunglhai val chu David chunga hi. Hijeh a chu asuhmang lou chu la. Eiho ikitah nauva, ikitah lou dan dan mipa. Ipi dinga inam u boi ham, tulai tah hi inam u aboi lai tah hi la. Song itun u jong ivoh asep kit u. Isongtun jouse kichai doh kit ta. Nahon natung uvin, athu nakhel uve tia kiboi, kiboi, kiboi jing. Ajeh chu nam lamkai ho jong houin kai khalou ngen hi kit chu aboi dan chu. Houin kai kha, Pathen ngailu, mi kitah, Pathen thu hoitah nit hon, pole, Joshua banga hangsan tah in nam hi mi naja ding chu la. Chijeh a chu mi naja thei lou chu eiho. Pathen jui lou, nam ma ja mangse kiti. David banga hangsan tah a, Pathen kolchah hile, Pathen in inam u hi phatthei boh ding. Tuni kanja akhoh poi, kani jong boi poi. Kahou phat phat le damlou vai chang u ju jong akhoh poi, mi athi le kei kahin tho tho, kamin tho tho ding. Ven iboinau hi kavet na le, veichat ji hi kit chu aboi dan na. Eimi toh hi kitah lou toh, veichat ji hi chu sopi toh. Sum imu uva hile veichat behseh tah kive jou lou. Sum a crore a mi in jol phat le, kijoh chat chat ji. Kiphatthei talou. Ipi a kiphatthei lou ham? Naveichat behseh. Ipi a naveichat ham? Pathen naphatthei a navel lou jeh, nathaset jeh a naveichat chu. Kitah tah in um le Pathen phatthei boh ding uva katahsan. Hallelujah. Ajeh chu David hi, napa David khohsah jal a, nalenggam kasuhbei lou ding ahi ti pa chu ngai kasah na, napa jal a, napa David jal a, Solomon, nangin chonse ta jongle chun, lutoi ding hou ta jongle chun, napa David jal a nahinkho sunga vang thilse bol ponge, Pathen kikham chu la. Nachate phatthei ding hi kavet na hile, minu mipa lhiso a tao a, achate la hoitah tao tao jing, achate maicham sempeh peh jing, achate dinga ahinkho pumpi a Pathen hou i um uva, nangma hile nakhel ding chu. Hoitah in gel ute Bongjang insung mite ho. Oh. Khoneo te tin kipsung lel. Pathen ihen uva ahile, ikho hi, ikho nin tahtah sang Pathen phatthei boh ding chu, hallelujah. Phatthei ichan diu ahi. Pathen hoitah a bel ho vang lolchat ma chu. Mi kitah chu ana. Mi akitah in ahi, oi kitah lou. United Kingdom a London langa kache chun thu kaseina, Spring Church a in thu kasei. Tehse ngen ngen chu me houin kai ho chu khangdong ho Pathen adalhah toh chu. Ahivanga ipi dinga England gam khu Pathen in phatthei bohna laija, nei le gou panga hi aphatsah a, farm ho, ahilou khat le, en che lou hin, khopang lom lom a hoisah nalai ja. Veicha, vaicha tah a koi uva haosa tah a, ipu ipa ten British te nati u, sap kang te nati gam u, tuni chan geiya ipi neilou uva khuti thal hin u ham, ti kavet lai jin, Pathen ana het til uva kana tu chan geiya Pathen tuh khe atam lou vanga mi um nalai ti ni chu. Hallelujah. Pathen chang nalai u chu, kitah u la. Kichat na jong nei hin di. Yo, kichat dot dot te chu. Ichi lou le, lou khat le khat ni men get ti ti ho. Kimong thei lou chu la. Ipi a kimong thei lou ham tile, Pathen a kingai lou jeh a kimong thei lou chu. Gollhang ho, nungah ho, Pathen a nakingai le, nalungmong le, hallelujah. Nungah gollhang keu hipon, nute pate ho, Pathen a kingai ho vang, phatthei chang le chu. Chu kakinepna hi keu. Hijeh a Pathen va kakilhanna chu, Pathen thusei lah a, akamthem lou pen kahi hijongle, kamthem hijongle Pakai, gospel thupha seikhomna ding kamthem ngaipon, sei in ati ti kasei ding ahi. Hijeh a hi thudih lou vang kasei lou ding ahi. Nangman sei in ati chu, Lhagao mang met hi athupi pen in kagel jing in na. Kakipah sel jing kei vang. Office a katoh a lentah tah ni kadei dih lou office. Gospel preacher hi ding kathanom pen. Chujeh a hi ka enjoy mama chu Pathen thu kasei hi kakipah lheh jing, Pathen kathangvah. Miching mithem hijat lah a, ahile kei sang lekha them hijat lah a, ei sanga ching jo, hou jo, hijat lah a, ei Pathen in, o, alhachan a eikou pa hi kagel a loupi kasah chu, hallelujah. Ithi phat jongle, thi kit louna mun kigel a, kikipah chu. Lungdon inei phat jongle, lungdon um talou ding mun kigel a, kikipah ahi. Hiche chu chu kikipana na. Hijeh a hi tuni hin themcha khat Pathen he le helou pa thusim a kon in chomcha khat kahoulim nom in ahi. Pathen he mipa ni ivet ding o. Pathen hetah mipa khat toh, Pathen he le hel atheist, Pathen douna a kisapa, Pathen jong khat le chan tao khalou, Pathen doudal a pangpang jing pa khat toh hin, ahinkho ivet khom diu ahi o. Tichu amin Max June akiti. Ahile ama hinkho a kona themcha khat, non navet thei nati uva o, lai tha jong ngai pon tin, ajeh chu thu a kijih in, chi themcha khat kasei ding. Hiche a kona, hoitah Pathen a kitah tah a na um a, hoitah a Pathen mipa khat hi jal a, minu khat hi jal a, Pathen nahe nai le, chavei louva na um phat phat nai le, Pathen in insung hi phatthei boh ding ti kasei doh nom e sopite ho. Pathen in insung phatthei boh intin, kidang tah a, Bongjang houbung khangtou ding ahi. Tunin houin a min thil khat kona le complain bol hih o. Mi phun se phatthei chang lou e. Neh thei uva. Kei kapan lou le nangho koi le, kei kakei lou a, houin a kei kakei lou a, lamkai kei kapan lou le, hithei nante ti jong gel hih beh in, Pathen in napansah sung kitah tah in pangin, midang apan jong le kipapi, nang nakhit kit jongle, houin dalha hih in, Pathen dalha hih in ti kasei nom e. Hallelujah. Hichu chu ding in pen. Abang khat hi houbung lamkai a pat a, deacon board a pat a hile, ahat ahat jing, angah ni ni chu ju kipen ti. Ganja chet pen. Beri chet pen ta, Pathen chate, sana khopi a lut ding khat chu, ahi le koi jong cha thim ngai chu, mi na vet ton ngai chu. Sana khopi van Jerusalem. Hilai lut ding ho chu abuh himhim akimu pon. Kelngoi nou hin alekhabu a min kisun ho bou chu lut ding ti chu, hallelujah. Pathen hi o, apha val in kati chu. Kei lang jong pha chu. Hijeh chun nikhat hi kachanu khu ORS kadui ta boi, achonna ding um talou chu Pathen koma tao ta kati le, hi mi ti chu. Galilee chate jong hi hahsa hi sa hi kati chu ken. En chang a bei tai tuni hin, i tao lou le, thei talou ding ahi ti hi sei ding kati chu. En chang um tapoi. Na, ti jong sei kanom nai chu. Tuni hin, themcha khat in vetsah ung o, hiche hi. Hiche hin kasei nom chu ipi ham ti ahile. Pathen Pathen ging jing, o. Mipa khat toh, Pathen ginglou mipa khat, o. Hiche hi mekju kiti. Che ve vo, che. Ale mekju kiti pa hi, ve vo, ama hi, ama khang a hin, mihem ana pengdoh hi mi 560 hi chu. Mi 560 ana pengdoh hi Max kiti pa a pat ahi. Ale ama hi atheist ahi, Pathen helou, o, hou neilou. Ahilou ham le, Pathen dou jing kei chu ama offspring ti chu ama khanggui a kona mihem pengdoh mong mong chu 560 ahi, tam mong mong tan, o. Chi kum 100 val kum 150 lang, research ana bol uva, ana khol uva, achate itam ham, Pathen helou pa hi achate phanam ti akholna uva kiladoh ahi. Ama hin ven, achate chu ijat hi ham tile, achate vangset a Pathen helou pa Max kiti pa hi, mi 300 hi khutdo ahi. Hoitah in gel uvin, nute pate, o, atahtah story ahi chu. America mi hin koi se. Max Judge kiti pa hi beggar, khutdo a neh le chah ding helou mi 300 ahi, atiu chu. Pathen ging ho vang chu tipoi, Pathen ginglou pa boi e ti chu. Pathen a kona jatmang, Pathen thunit lou ho ki, Pathen thunit lou a, mihem in Pathen asuhmil le, a insung chu broken family hi. Ipi jeh a ji nei so la, i boi nau hi ka vet nai le. Ipi jeh a na ji na dalha ham? Ipi jeh a na jipa boi ham? Ahile ipi dinga insung problem um ham iti ahile Pathen ginlou jeh chu a boi. Hoitah in gel ta, Pathen he le he. Mi pengthah dihchat. Jesu Christa huhhingpa kisan cheh khat chong kichen ahile insung chu vaicha jong le nom asa chu. Hallelujah. Ka genthei e ti hi o. Khangdong ho ka genthei e ti hi o boi. Avaicha nahi bou chu. Veicha kiti toh genthei hi achom chom chu. Mi vaicha kiti khat um in genthei kiti khat. Kei gel dan hin eiho hi mi vaicha ho ahi chu. Building sa jou lou. SUV a lhai jou lou, Mercedes Benz a lhai jou lou, BMW a kichoi jou lou. Chima lah lah chu, i neh jong kiboi chu, le siwa chu mi vaicha kiti chu. Ahivang mi vaicha ho chu, itobang a kipah uva, Jesu Christa nei jeh uva chu kipah u chu, hallelujah. Mi vaicha hon adam thei uve, akipah u. Nomtah in jan le alum thei uve, natoh ni lhung kei jeh in mi vaicha chu chepa chu. Agenthei lou pi chu. Ahivang mi vaicha ho chu anei sunsun khat te le le sa kichoh jong le akipah uva chu. Lo, na hoi dim dim a kine he. Amen. Hallelujah. Hijeh chun i vaichat hi vanga kipah thotho chu mi vaicha ho hi. Koi ham gat nahung bol? Koi ham demand nahung bol na? Na inkot jong chu chabi hoilou chu. Thinga naga. Nang puma naga. Koi ham hung lut, hung lut lou chu la namon chat jeng. Mi vaicha nahi, agenthei nahipoi ti kasei nom e. Mi genthei ho chu koi ham, ahou vanga alungmong theilou, ahou vanga kipah theilou. Dimset kula, ahou vanga adu khat ne theilou. Chojou mama nia sa choh jou, vohsa choh jou, asa choh jou, nga choh jou, ahivang ne theilou. Aneh ni le diabetes a thi ding chu. Chu khu mi genthei chu. Ne thei tauvam? Eiho kipah u ti khat chu. Genthei te kipah un, leng chungnung i ngau chu hung ding ahitai. Genthei te ati chu. Hallelujah. Hallelujah. Hijeh chun i phatthei chan nau hi kihet nunga, chu van kal tol ho kipah dan ti kipah lou tol lunghang tan tol uve. Ajou vel ka sum langa kon min na la lu ge un ti. Contract ka bol hi mi na chang ge ta ha ala le le chi lou ta chu. Hichu la, alunggim chu la, depression anei u chu la, anxiety anei u chu la na. Sahpa va o, genthei na, lunggenthei na. Hijeh chun kikhai diu chu la, ipi a kikhai diu mo? Agenthei ti na chu. Ahou a genthei. Genthei le haosa ne chom chom chu. Hoiten gel uvo sopite ho, chi ji ai kei kakipa ji chu. Mi haosa kamu jongle, o, ka ochat mong mong lou, Pathen kei kadudu inehsah thei nalai. Kei dia restriction umlou lai. O, phatlou um nailou chu, kei kakipah in Pathen katahsan. Cha jong min atan nadon a, alhum nin sopeh tau. Alhum kadon thei laisea mi vangpha kati. Cha jong thei talou. Tui lumna sop khel khel nai. Chu cha boi tai tin chu. Latrine a che jongle, tharoh thei. Ale gen a gen thei jeng, chu kum gen thei chu. Tuni hi Max kitipa hi, Pathen helou, Pathen doudal pa hi kata. Beggar, ama sul le chilhah ho hi, mi 300, mi 300 lai lai hi, khutdoh a neh kihol ahi. Abana hin pen criminal, mi khanse, mi that ahilou le, na ahilou louva chonsetna kisa mi 150 ahi. Mi 150 ho hi, ahilou louva kisa a thilse bol, o, thilse bol nahet nau chu na. Thilse bol hi Max chate 150. Ahivanga mi sagi chu tolthat ahi chu ama cha. Murderers, tolthat. Mi gathau chu na, nachate mi athat le kipah nadem, nakhangui ho. Ipi jeh a hichepa hi thil lom lom a genthei a, achate hi bang lom lom a avaicha loi, ale thilse bol loi, mi that loi, hitia chu um ham tile aboinau hi adang hilou pi chu. Apan Pathen ana mu lou, Pathen douna kisa nei ji. Tuni a Bongjang a sopi ho, nute pate hen lang, nunah gollhang jongle hen Pathen hi insung semdoh ding Pathen in na umpi hen ti kasei nom e. Kigot. Iban lungneo ham, kitah popo ta. Nute nagel le khat chu najipa, houin a nakei jou lou vai le naboi chu. Khonung le naboi ding nahet le, tua pen Pathen pe. Amen. Pathen pe kati kitah in. Nakitah keu jong chu lou ding ahi, nahat tah in tam ta. Mihem in atutu chu ading chu, atamtu a chun atam ading tile natoh a phat phat a hin agana chu. Hallelujah. Mot tu lou pan hoilai a jut ding, natu le Pathen phatthei aboh chu. Lung ahah le ti jongle, atupa chu Pathen phatthei boh teitei jeng chu ong, aneh le kham. Kin sung le. Ale mo, hita si chu, 100 famous people, drunk a chu, ju don a kimalsah hi mi 100 hi chu, Max chate. Asun a chilhah hi, hoitah in gel uvo, sopite ho. Imu pou te, imu le lung hi te. Oh. Tahbeh thugil tah chu. Pamai kasa. Hiche a hi Pathen hilou pa thu isei u hi. Mi 100 hi, amin a minthang. Amaho chu ipi bol hi ham tile, ju kham minthang ho, ju don a, ale khamna thei a kisang ho hi mi 100 hi te, ama sun le apa ho hi. Ale abana hin kakin u te, ale atamjo, numei atamjo hi prostitute. Hiche chu ipi ham tile, kijoh, numei kijoh. Apha mama. Koimacha amidoh lou pi na. Ipi na midoh lou ham tile, mihem in Pathen adalhah a, Pathen against langa Pathen douva pan le, asun apa ahoi poi. Pathen hi ho bou hi, hallelujah. Ikichihsah u ta eimite. Nakichihsah le khantou ni chingching ta. Mi nil nahahna, nakam tam, nakam thim. Onem dia, pao ahi vanga lungthim sena se ho nang boi. Lou a. Hoija nache ding ham. Ahung nel behseh ho jong hi aboi aboi chu. Acting ngan hi. Mi hi alunglheng ding hi, Pathen natong ho hin psychologist jong kithim tho chu. Kihe, ahung nem behseh ho jong chu, akam a kivah ahitai ti kihe chu. Atoh um lou, athim athim, ajipa na thi dih dih. Ti louvin tin. He o na la la, ti le khat pa thi dih dih. Hijeh a ka khovah mi khat ahin kipuilut hi, hijeh a chu mi khat. Ka kho min ma Satan o, Lamka langa ahin kipui, Lamka lang mi vang pui. Athip dan nan chu kidang. Ale maths kiti pa hi boi tai. Abana hin ko ham tile, Pathen ging pa isei diu tai. Pathen ginglou pa chu asot a chilhah jouse bon kichai tai. Hinkho nopna di mong mong umpoi. Ama history, ama thusim a kona vetdoh le chu khatcha um tapoi. Akichai gam tauve. Achona pa jouse boi tai. Abang khat akijuh loi. Abang khat ju ngol loi. Abang khat songkul lut loi. Na, ana sa khatcha umpoi. Ahivang Jonathan Edwards kipa hi, Jonathan Edwards akiti le, ama hi Pathen thusei minthang pa chu. Pathen thusei minthang pa chu ahi. Thusei themtah Pathen a dia hinna pepa. Amapa hin ven jia kilhen dan hi. Na. Pathen hettah, Pathen gingtah nunah khat akilhen chu. Jonathan Edwards in. Evangelist. Pathen ging mi, hallelujah. Pathen lunglhaina hol mi, mihem lung sanga Pathen lung ahol jeh chun phatthei achangin. Ama insunga hi, mi khat hi US Vice President ahitai, hallelujah. US Vice President khat aumin, a insunga hin, oh, US Vice President a kapan ding, vannoiya the most powerful man. Leiset chunga mi nasa pen, thunei pen pen chu US President ho chu. Abana chu Vice President ahi. President pa chu boina, tua, athi le Vice President pa hi jing chu. Hiche chu, hiche dinmun chu. Jonathan Edwards tipa hin, Pathen agin jeh in achapa, ama khang achilhah khat chu US Vice President ahung hi. Ale, abana senator iti ho, eihon MP ti ho, hin het thei u chu na governor ti ho. Ale MP ti ho hi hin, hiche hi mi thum senator America a aum tai. Hallelujah. Phatthei achang dan u hi, ipi ham tile hiche hi David hi akitah jeh a, Solomon, Pathen dalha jongle Pathen alaina thotho ve ti ni chu. Pathen alungset thotho ve, napa David jal a, napa David kagelkhoh jal a, napa David jeh in keiman nalenggam kasuhmang kailou ahi ati chu, mipa, minun Pathen het le chate phatthei chang ding ti ni chu. Pathen gel uvo, Pathen thangvah in. Ale aban hin governor thum aum e, ama sun le chilhah hin o. Governor sa um in, athupi thei dan um ta. Mayor, city khat ho, London ahilou le, hoilai hijongle, nache ahile, mayor kiti um le ta. Hiche khu city khat, khopi lentah khat khu ho ti ni chu. Khopi lentah khat chu mayor pa khu chu. Mi thum aum e. Ale college thupi tah a president mi 13 aum e. College thupi tah a mi 13 president aum e. Chu judge na mi 30 e. Supreme Court, High Court ti di tam tin o. Hiche chu mi 30 chu. Abana hin i vet kit na hile athupi dan u Jonathan Edwards hi. Ana sa mong mong in ahi. Hung ngai ta di vo. Ana sa mong mong in. Professor, university, MA, MA a pat a chunglam hi ho khu professors kiti chu. Nahet thei uva. Graduate noiya, graduate chan khu lecturer kiti, professor kiti pa university a ho kisei ne. Professor ijat ham a 65. 65 professors aum in, ale office thupi tah tah public office holder hi mi 80 aum in, Jonathan Edwards a pat a. Ale ukil, ahilou le na dan thutan ho hi mi 100 anei jin, missionary le preacher, Pathen thusei minthang le missionary a lhagao mang manda chi hi 100 um chu, hallelujah. Amen. O Pathen hi ama gingte vang phatthei chang mong mong ve ti akihe thei tai, sopi le chate ni o. Hoitah in nungah gollhang study na bol o, hiche teni thusim hi lungset um a um chu. Max kiti pan Pathen against na ana tong ahin, Pathen ahepon. A insung a chavei hi phatthei chang pon. Ahivanga Jonathan Edwards kiti pa hin nasatah in Pathen thu ana sei e. Asun a chilhah te jouse abon a mi loupi. Leiset a dinga jong vetton thei tah ana hiuve. Ale kum 150 ana kholna sunga hichan gei ahung hidoh hi hoitah in gel to. Thupi nu vang. Phatthei chang mong mong ve. Nang jong kisong lel hih in. Tun ka vaicha hijongle chun, phatthei nahung chan thotho ding ahi. Tun genthei jongle chun, tun imacha hilouvin kigel jongle chun, o pate ho, nute ho, minu mipa, Pathen in phatthei naboh ding ahi. Minu mipa kihou lou nungah gol ho jong, ju don chate, ganja ne chate, gani ne nahi kha le tunin nga, Pathen a ding kipen ti hi, Pakai min a kati nom e. Tua pen a kitah tah a Pathen bou ding kan ti me. Solomon, apa David jal a Pathen phatthei boh ahi. Nang jong napa jal a, nang jal a nachapa phatthei boh nading, Pathen koma tao jing ti kaseidoh nom e. Tao jing ta, Pathen ging jing ta, min Pathen adalhah jongle, nangin kol chuh chuh ta, kol chah keh ta. Min Pathen ahou talou ve, nang hou ta mo. Mi houin kai ta hijongle, nang kachenna katao peh ta, hallelujah. Mi seisea nache a le, mi thuseisea nakingapsah Bible a kingam in, hallelujah. Bible thu hi Pathen thu ahi. Vannoiya hi thuhil lhem, themgao lhem dimset ahi. Vannoiya preacher tamtah kihou evangelist ho jong ama dei dei a thusei tam cheh cheh ahi. Adih sei talouva ama ding kihui khom a sei tam cheh cheh chu hijongle, Bible hi Pathen thu ahi ti vang geldoh in. Pathen thun nahoupi ding ahi. Nataova Bible nasim phat le houpina nachan ding chu, hallelujah. Pathen naumpi ding chu. Hijeh chun Jonathan Edwards Pathen gingpa, Max Pathen gingloupa a kon ason thil a isei bang uvin, nang nahoitah Pathen nabel jing a, Pathen nakou jing a hile phattheina chu nachate chunga lung ding ahi. Nachate chunga kidang tah a akhang, akhang, akhang a phatthei chan ding. Hijeh chun Exodus lang ivet na hile, mipate themmona chu ati, Deuteronomy langa asei. Mipate themmona chu khang thum khang li geiya phul jing thei kahi. Mipate koi hijongle keima eingailou te chu akhang, akhang ati kit chu na. Akhang, akhang a kalungsetna kakoi ding ti Pathen ahi. Na Pathen hi van le leiset sempa in kisong lel hih in. Pathen ging phat phat in, Pathen tudet khen lang, min Pathen lhason le nang tudet jing din Pathen in ichan cheh a din phatthei boh peh tahen.